Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa nkauj muam txhua leej txhua tus ntawm no kuv Nam Thej kuv tuaj pab Vajtswv lub peb cuam. Yog li ntawd lub ntsiab lus uas hnub no kuv tuaj tham, kuv tuaj hais tias tus Petus thiab tus poj dab, tus Petus thiab tus poj dab. Kom nej nco ntsoov hais tias cov kwv tij uas nkauj muam nyob thoob plaws lub qab plab ntuj, tsis hais tias kuv los tawm tsam neeg, tiam sis kuv los tawm tsam cov dab AI, poj dab iab thiab nim no uas dab Petus es hais lus tom uas qhov ntag tuaj xwb, hais lus tom lub qhov hleb tuaj xwb. Yog li ntawd qhov uas hnub no kuv thiaj hais tias tus Petus uas tam sim no nws tsis yog tus Petus thaum ntej lawm, rau qhov nws tsuas ris lub npe hais tias yog Petus xwb, tiam sis nws tseem siv AI los looj nws lub ntsej muag los hais lus nyob rau saum no xwb. Es kuv thiaj hais tias peb tsis yog tawm tsam neeg, peb tawm tsam cov dab uas, cov dab AI no yom, cov dab AI uas siv AI los looj ntsej muag na, xws li zoo li poj dab iab los yeej siv AI na. Yog li ntawd, neb hais tias neb kov yeej peb lawm, neb swb peb ib puas tauj ib phav lawm. Hnub no kuv ua kuv txiv Nuj Sis Loob tsaug, thiab kuv ua kuv leej niam Nkauj Ntxawm tsaug yom. Ua cas kuv thiaj tias kuv ua nkawd tsaug? Rau qhov neb tsis kav tawm los fis txwj laug Maiv Oov ob tug no ne yom. Neb tsis kav tawm los fis txwj laug Maiv Oov ob tug no. Dab mas dab thiaj txawj ntshai xwb. Ua cas peb thiaj tias dab thiaj txawj ntshai? Dab mas dab ntshai Vajtswv lub hwj chim heev, rau qhov kuv tus Vajtswv yog tus tseeb tseeb ne yom, neb tus Vajtswv tus uas qhov muag pom tsis tau. Peb cov kwv tij uas tseem coj qub kev cai lawv twb hais rau neb hais tias kom neb tsis coj neb tus Vajtswv los nrog lawv hais no ne. Yog li ntawd mas hnub no kuv Nom Theeb kuv ua kom neb coj kom tau neb tus Vajtswv tus uas qhov muag pom tsis tau los rau kuv saib xwb, thiab coj neb tus Vajtswv los ces kuv Nom Theeb no kuv mam nrog neb tus Vajtswv sib tham xwb. Neb tus Vajtswv xwb, kuv tsis txhawj nrog neb tus Vajtswv tham li yom. Es kuv twb hais rau Vam Awb os, kuv tug yog tus uas tab tom yuav muab neb tus ntes pov lawm tom lub qhov tob tob no na, qhia li ntawd rau poj dab iab thiab dab Petus uas nkaum tom AI pob tw na. Yog li ntawd hnub no kuv Nom Theeb kuv yuav los hais tias ua li cas tus Petus uas tam sim no quav tsis tag twg nws tsis paub lawm, thau Yexus cov lus, Yexus ua lus piv txwv xwb. Hnub no nws los thais tsis tau Vajtswv txoj lus lawm, nws thiaj tsis kav tuaj, nws thiaj tsis kav tuaj ntsib kuv Nom Theeb no thiab tsis kav tuaj fis kuv Nom Theeb thiab txwj laug Maiv Yoov ob tug na. Wb caw os, wb twb caw nws ntau zaus lawm na, tiam sis nws tsis kav tuaj fis wb, hais tau tias nws yog tus uas muaj tus dab Vajtswv uas tus uas tuaj kub tuaj kaug, tus ntawd yog nws tus Vajtswv xwb. Yog li ntawd, kuv coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus no yom, rau qhov yav tag los Yexus tus uas thaum ub nws hais lus piv txwv xwb os. Hnub no tus Petus tam sim no nws tsis paub tag Yexus cov lus piv txwv na. Kuv yuav muab nyob ntawm uas Yauhas tshooj 16 na, Yauhas tshooj 16 nws tau qhia li cas na, los peb saib na. Yauhas tshooj 16, peb saib ua ke rau lub sij hawm no. Saib tus Petus cuav no, nws yuav paub Vajtswv txoj lus li cas, rau qhov nws tsis paub Vajtswv txoj lus na yom, nws lam tau lam qw. Tus Petus thaum ub mas yog tus Petus uas muaj kev hlub, nws tsis mus txiav txim rau lwm leej lwm tus, tsis zoo li tus Petus tam sim no. Tus Petus tam sim no nws mus tsob thuam tus ub tus no los mus hais lus, tus peb cov kwv tij uas tseem coj qub kev cai los yom. Yog li ntawd tus Petus tam sim no yog tus Petus cuav na, qhia li no rau peb sawv daws tau paub. Yog li ntawd kuv yuav los muab Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 16 nqe 25 los rau Petus, qhia li no rau Petus hais tias Petus tus thaum ub nws paub Vajtswv txoj lus zoo, tiam sis tus Petus tam sim no yog tus Petus uas nyob tom qhov roob toj ntxas qw qw xwb thiab nyob saum nruab ntug qw qw xwb. Nws siv AI los npog nws lub ntsej muag es peb thiaj hu tias tus Petus cuav na yom. Yog tus Petus tseeb tseeb tiag tiag ua li cas nws tsis tawm plaws nws lub ntsej muag los na? Kav tsij tawm kiag koj lub ntsej muag no ne. Ok, kuv muab qhov no nyeem rau peb mloog. Kuv muab qhov no nyeem rau tus Petus no mloog na. Yexus twb hais no ne, Yexus tias, tej uas kuv hais rau nej no kuv ua lus piv txwv hais xwb, tiam sis thaum txog lub sij hawm ntawd kuv yuav tsis ua lus piv txwv hais rau nej lawm. Kuv yuav qhia Leej Txiv zaj tseeb rau nej no ne yom. Yav tag los Yexus tus thaum ub na ua lus piv txwv xwb. Tiam sis hnub no nws rov qab los lawm, nws tsis ua lus piv txwv lawm. Kuv leej niam nkauj ntxawm los qhia meej meej thiab qhia tseeb tseeb hais tias nws yuav qhia Leej Txiv zaj uas yog Leej Txiv zaj uas yog lub hauv paus rau kuv. Hnub no kuv nam thiab kuv thiaj paub tias kuv tus Tswv yog tus tseeb, Petus tus Vajtswv yog tus cuav, tus uas qhov muag pom tsis tau thiab tus uas tes kov tsis tau na. Yog li ntawd hnub no peb tsis hais tias yuav tawm tsam neeg yom, tiam sis peb tawm tsam cov dab AI na. Peb tawm tsam cov dab AI uas nyob saum nruab ntug no na. Ib yam li Vaj Txauj Lus tau hais nyob rau Efexaus, Vaj Txauj Lus tau hais nyob rau Efexaus tshooj 6, kuv coj peb mus saib cov dab uas niaj hnub ya li li le saum uas nruab ntug no na yom. Cov dab uas niaj hnub ya saum nruab ntug no na, los peb saib ua ke na, Efexaus tshooj 6 na. Peb saib ua ke rau lub sij hawm no. Nws tias, nim no uas tus Petus cuav tam sim no na, nws yog cov dab AI uas ya saum nruab ntug no. Nej saib na, nyob rau hauv xwb Paulus tau sau li no yom. Yog li ntawd xwb Paulus tau sau hais tias, rau qhov tsis yog peb tawm tsam neeg, tiam sis yog peb tawm tsam tej dab uas nyob saum nruab ntug, tsis hais cov thawj tej uas muaj hwj chim loj thiab tej uas muaj hwj chim uas kav tiam tsaus ntuj no ne yom. Yog li ntawd peb pab pawg ntseeg Vajtswv hlub peb no peb tsis yog tawm tsam neeg yom. Niaj hnub nim no nej puas tau pom tias peb mus tawm tsam ib leeg tus twg na yom? Peb tsis tau mus tawm tsam leej twg lawm. Peb tawm tsam cov dab uas niaj hnub ya saum nruab ntug no, dab Vam Txawj lauj, dab Petus lauj, dab poj iab lauj yom. Tus poj iab no na, es nyob tom AI qab pob tw na, kuv qhib nws lub qhov ncauj rau nej saib na. Nws niaj hnub niaj hmo mus haus ntshav xwb na yom. Nws niaj hnub niaj hmo mus haus ntshav, qhov uas kuv hais tias nws haus ntshav yog dab tsi? Nej saib nws lub qhov ncauj no ne, nej thiaj paub tias lub qhov ncauj no na yom, twb liab ploog li no na. Es thaum tij laug Maiv Oo muab nws daim duab tso rau na, dab tshuav hua cheej xwb na, tshuav hua cheej xwb nws yeej tshuav hua siab tuag xwb na yom. Tog nws lub kees ib zus lawm qhia li no rau neeg ntiaj teb sawv daws tau paub li ntawd. Tog nws lub kees tag lawm, nws lub kees tag ib zus lawm nws thiaj hua cheej ua luaj tuaj nyob rau saum nruab ntug no na. Nej saib na, ho tus dab Petus no los nyob ntawm no thiab na. Kuv muab tus dab Petus no tso rau nej saib thiab ne. Tus no na, tus no yog dab Petus na. Es peb thiaj tias cov no yog cov dab uas kav saum nruab ntug no. Cov dab uas kav saum nruab ntug, yog li ntawd peb thiaj tias peb tsis yog tias tawm tsam neeg, peb tawm tsam cov dab AI uas nyob rau saum nruab ntug es peb thiaj tias tus Petus cuav no na. Es yog li ntawd hnub no kuv nom thiab kuv hais ncaj, nej tsis muaj peev xwm tuaj ntsib peb na, nej tsis muaj peev xwm tuaj fis kuv nom thiab no thiab tij laug Maiv Oo muab tus no na yom, thiab tuaj fis pawg ntseeg Vajtswv hlub peb na. Hais tau tias nej sib ib puas tauj ib phav lawm, sib puas puas phav phav npaug lawm na, qhia li ntawd rau nej paub. Rau qhov Yexus txoj lus Yexus ua lus piv txwv xwb, nej thiaj tsis paub, quav tsis tog twg nej thiaj taug tsis tau ntxhiab Yexus tus hneev taw lawm na. Es nej mus kawm Yexus lub neej, kawm rov kawm pib kawm dua rov qab kawm pib rov qab kawm dua, qhov no hais tau tias nej yeej taug tau Yexus tus hneev taw, nej pheej kawm Yexus lub neej mus mus los los li ntawd thiaj hais tau tias nej kawm tsis tau dab tsi no mog. Yog li ntawd hnub no kuv txiv Nuj Sim Loob thiab kuv niag niam nkauj ntxawm los, nkawd los qhia qhov tseeb tseeb rau kuv thiab leej txiv uas yog kuv txiv Nuj Sim Loob, nws yog tus uas kuv tus Vajtswv lawm yom. Yog li ntawd hnub no tus dab Petus no, nws tsis paub nws tus Vajtswv, nws tus Vajtswv yog tus Vajtswv Christmas vas thib 25 xwb. Qhia li ntawd rau peb sawv daws paub li ntawd. Es Petus, kuv los ntsib koj li no xwb, saib koj puas muaj dab tsi yuav hais tuaj.